Nasose kubusire situnya Kongo bugitutu nchinarengo mu waziri wa health ase myaka 3 nande narengo mu chief officer ase emyaka 5 John twakorega asnere ase metuka yonzi neba ngana ki ebintu byabanje tinwanjira nabarabwonga ngetwati mokiwa etwa uri baga tochi tuwe tayarishe egere tochi gucha tubakorere gas twatigaretie igamba te abantu aminto mwaka nyagarama egasi ebirengere lya bwa ebintu byose mo bochi bigenderete bono iga ebyo nebintu mwaka nyagarama arengerete nabantu babwate esiri mwaka nyagarama na bwaba igonto je to baboli gati kabere ga kimoto no emutinye ibere na yo to kore gasi eri to kora makuri ari to kore tinya gitari ekiri egere to kore gasi bono tutebe nga mwaka nyagarama egasi ainja herete edrikle family yeno uya abanyamatuta ba minto ntutwezi no tore amo na inwe kianige ikomi ane to gendrete ko basabira na mo gendre ko tusabira egere ga tino eni mwana to bwate binagukina bose bona abantu ba minto mbuya bano sana hatikanya saba senyi. Thank you very much.